posachedwa apatu kupasirani mafunso omwe Atolankhani adawafunsa akuluakulu aku Zipani Zosusa amene amachita lero press briefing makamaka pa nkhani yosimikizira Malawi kuti Mawa akhale ali ndi mademo mu mzinda wa Lilongwe. Takhalani pompo mumve mafunso ena a Atolankhani ndipo kuti akuluakuluwa anayankha motani. Kusazikana ndine nyumba imene mukuchokera mwachangu tisunge nthawi zikomo. Atolankhani wa Zodiac funso ili linafunsidwa apo koma ndifuna ndilibwerezenso chifukwa chokuti ana malomba komanso anthu nonse muli apo mumabwereza mukunena kuti anapewa Ntalimanja achoke kumeli kweli ndi mwana wa John Tembo. Kodi mwina ana malomba ndilile kuti ana anu onse ndi ADB komanso asadalembedwe ntchito kumeki komanso funso lina ndonena kuti munayesa kukhala ndi zokambirana kapena kuyesa kuti kulumikizana ndi akuluakulu abungwe la meki komanso ena la B kuti mukambirane nkhani zokhudza madandaulo amene muli nawo musanafike popanga chiganizo chopita pa msewu mmene mwakonzera zomwe kwambiri. I don't know, respond. Can we respond to that one? Community Banga, are we are going to have 3 communities Banga Pompo? Zima mwambiri, zilanga ndi Ishmael Maridadi, ndikuchokera ku ITM Online TV. Okutsadlani Zipani Zosusa akuti munawauza ameki kuti 14 days adwepanso udindo sanadwepanso udindo. Leronso nchifake tili pano Mawa tipita kumademo kapena kuti Mawa kukupidwa kumademo chifukwa kuti sanadwepanso udindo. Pali maganizo onena kuti inu nonse azipani zotsutsa pofuna kuionetsa meki kunena kuti simukugwirizana ndi zimene mukuchita mukuyenera kusatenga nawo mbali pa zisankho izi akuganizira ndi okutsalira nanu. Kodi maganizo amenewo mukugwirizana nawo kuti ngati mayi anapewa Ntalimanja sasiya pansi udindo inu ngati ma stakeholders komanso azipani musatenge nawo mbali pa zisankho? Maganizo anu ndi otani nanga malamulo akuti chani? Zikomo kwambiri. Paliye na chitatu pachinati mufunse atatu. Ndine sindikalimbuka wa The Truth Malawi. Mafunso anga ndi awiri. Loyambirira ndifuna ndafunsa amene amalizia kuyankhula a game changer. Ayankhula kuti sakufunanso kupita ku stakeholders meeting kwa DC. Kusonyeza kuti after meeting ino mupitanso ku stakeholders meeting. Ndiye mwalengeza kale kuti Mawa kuli mbindikiro ndi kuyendako. Ndiye ukokoko kakakhala kusintha zikhala bwanji. Maganiza ngati mmayenera kuyamba stakeholders meeting kena ku press briefing. Funso lachiwiri ndila kuti zipani zonse zomwe zikukakamiza kutula pasi udindo kwa make chair komanso CEO muli ndi nthumwi zanu ku mekiko ngati ma commissioner. Posachedwa patamva commissioner wina akubakira akunena kuti mathematic ilibe vuto lina lilo. Sili kuziwa kuti mmagwira bwanji ntchito ndi ma commissioners anu amene akuyimirani ku meki. Ziko Zikomo kwambiri. Pafusidwa mafunso atatu ndiye tipereke kwa anzatu acheya mukusogolera panel. Over to you, sir. Okay, I think Asana Bwere, a publicity secretary, kuna bwera funso kuchokera kwa apiringo aku Zodiac. Funso limene ndilapa mtima panu malikwanda kwambiri. Inuyo ngati Atolankhani season ndi journalist. Munalifunsa munayankhidwa kale. Ineyo ndikanakonda kuti mukanapita no ku office kwa Justice Annabel John Tembo Ntalimanja mukafunse kuti kodi nchifukwa chani mwanena kuti phase 1 mubwerezanso ili ndi mavuto ndiye tiyambika phase 2 phase 3 ndiye tibwerere ku phase 1 nchifukwa chani? This is what we have been saying. Zibetakati kunena kuti she is incompetent to run free and fair elections. By saying
by conceding kunena kuti phase 1 ili ndi mavuto, ife sifakatira kunena kuti you are incompetent to run free and fair elections. So we are not looking at where she's coming from, but her competency to run free and fair elections. Thank you very much. Ziko kwambiri chifanya Mafunso sewa. Ndingo perapo mphongo pa yankho limene apereka aluwemba. Tingofunsa kuti nanga simunafunsa kuti mwana wanu kodi angakhale wa DPP kapena kukhalanso wa chipani china. Ndiye tingofunsa kuti kodi a John Tembo anakakhala nali ndi moyo, amayi Ntalimanja ali pa bench, ali ku high court, kodi amayi Ntalimanja anakakhala ndikupanga mulandu wa John Tembo kapena nthawi imene John Tembo anali malaimu ndana omoyo Ntalimanja ali ku court kuja adatengako mulandu wa John Tembo kuti ndiugamula ndine? Kaya mulimva funso, adatenga mulandu wa John Tembo kuti ndiugamula? Kodi nanga kutenga mulandu uwu chifukwa ndi mulandu, ndikutenga mulandu wa chipani cha John Tembo nkuti ndiyendesa chisankho a John Tembo ali momwemo? Nzoona nzosaona. Ndi chimodzimodzi mukandifunsa ine, chifukwa mukandifunsa ine za ananga ngati mwana wanga ali conflicted, and we must be very honest here. If you are conflicted, you cannot be objective. You will case yourself. And it is in each and every profession. And I would also want to believe that even in the judiciary, even the lawyers, they do that. You will case yourself. That's why timati kupita umene kuja kuti ajaji awawa situkuafuna kesi iyo kuti asakhale pa kesi iyo chifukwa chakuti awawa mwina mwake ndi anzawo kapena ndi chibale kapena mwakuti achoke pa kesi. Timapempha zimene. You are compromised. Similarly, what we are saying here is Justice Annabel Ntalimanja, John Tembo's daughter, is conflicted. And if she wants, she was given an opportunity to respond to this. It's no longer now an allegation. That's why I'm being affirmative to say she is the daughter of John Tembo. She has been asked by you reporters here, Zodiac. No, she hasn't responded. So tukukamba zimenezi chifukwa chakuti kufuna kuti chisankho chathu chizakhale chabwino. Ndeno ena so anafunsa kuti mmene zikukhaliramu ena akumanena kuti ayi zipani za opposition musapangeso ndikupanga nawo kalembera musapange iyayi anthu asakavote inunso musakayimire. Tinene chonji maganizo amenewo ndi amene ali a Congress Party. Maganizo amene ali Congress Party ndi amenewo. Maganizo awo ngone kuti tikhale mdziko muno chipani chimodzi chamale Congress Party. Kuti tosefe eno tinyanyale, akuti tinyanyale tikwiye kuti yayi akhale wokha kuti no adzangofika ono kuti ndi achakwera ndi a president a dziko lino. Zimenezo sizitheka yayi. Zimenezo sizikutheka. Ndifanye kuti tikupanga ma demonstration apa patangoyamba kumene tikungoyamba. Zimene zichitika kutsogoloko kaya kukhala bwanji kaya kasiti kudzakupanga bwanji kaya. Koma ngati atsogolera amene wawo Ntalimanja ampesi asambo akufuna kuti kudziko kuno kununkhe mati kununkhe lamba mpira kununkhe mpira kununkhe mpira kapena kununkhe cha plastiki kununkhe labala ndi apitirire kukhala pampando meneko. Apitirire pampando meneko. Tikunena pano amameke ali mwa center kwathu ali kumudzi kwathu kana manyumba mwathu pano patu ali pa masukulu mwathu. Ngati afuna kuti anthu amene ajapitirire kukhala pa mtendere kumene kuti atule pansi chifukwa zimene zingaonekere kumeneko asazanene kuti uje mademo tikuyamba mawawa tikachoka pamenepa ndi tikaluwaso ku center iliyonse imene ifata auza kuti abwerereko abwere kaye ku base kaye tikambirane kaye ndi ngati sakupitirira next ikhala anthu amene ajawo tiathamangisa kumudzi kuti cholinga chake sitikufuna kuti dziko lino amale Congress Party akuti azakhale okha kuti azapikisana ndi ndani. Akuti safuna kupikisana ndi munthu chifukwa chake kumanena kuti ayi munyanyala ife siri kunyanyala chifukwa chake tikubwera pano. Mukazaona zipani 6 out of 5 out of 6 zikunena kuti zimene kupanga asizabwino. Even out of reason munthu ina ake kumakhala ngati uli ndi umulungu kumene kuti koma ngati anthu 5 akupanga ine ndekhalapo ndekha ndikulakwitsa chani ineyo. Ndikudziona kuti kulakwitsa chani
tikupempha amayi mtali manja, you are a profession in your judicial work, mwagwira ntchito, musazonongere izi zandalezi zisakupangiseni kuti mpana muononge kaliya yanu ayi. Zitayeni, zisiyeni. Amayi Congress Party santhu wafera. Santhu wafera. Kunali sidiki 100 adangolowesa adamwalira masidiki 100. Tisakampeso za Saulo Sichilima ya. Adapitaso Saulo Sichilima. Awa santhu wafera amayi Congress Party. Samanyengerereso ya amayi Congress Party. Sichipani cho wafera. Tieni tigwireni ntchito, mugwire ntchito yanu bwino. Ngati mufuna kugwira bwino ntchito yanu, mugwire ntchito bwino. Koma papa zaonetsatu lusi mugwire bwino ntchito. Ndetu kuti mutulwe pansi udindo wanu. Mukapanda kutula udindo, ndi mwaona achinyamatawo. Ife tinayankhula simunamve, tayankhulanso simunamve, achinyamata akuitenga. Ndi akulu ajaso abweranso patsogolo pano. Zimene zichitika kutsogolo musazanene kuti panalibe anthu okuwuzani. Ayi. Zikomo kwambiri. Nimafuna ndiyankhe Atolankhani wina motsimikiza ndi imene akunenera chair apa kunena kuti mwina mukuona ngati kuti Zipani zimene takumana pano tikhoza kupanga boycott masankho a 2025. Zimenezo nzabodza. Ife sitikupanga boycott kapena kunyanyala chisankho kunena kuti zimene tikudandaula kumeki sizikuchitika. Ifetu zimene tikudandaulazi tionesesa mpaka nazichitike. Chifukwa tikufuna free and fair elections. Kapena kunena kuti chisankho chokomera Malawi tonse. Kaya idzawine ndi UDF, kaya idzawine ndi DPP, kaya ndi UTM, kapena Afodi, kaya Zipani ndatchulazi zizaluze, tizadziwa kunena kuti atikana nda Malawi. Osati mathematics ndimene atikana. Mukuopa chani? Tiyeni pa ground tikaswane ya manyo. Boma ili likulamulira pano. Voti yake tidawelenga 1 by 1 pamanja. Chimashini mwabweresachi kudalibe. Nchifukwa chani mukakamira mashini? Ife tikuti mashini achoke. Amalawi amene tikukonda dziko lathu. Tikumva pa Mozambique pomwepa ana akuphedwa, azimayi akuphedwa. Tiyeni zinthuzi tisamangopanga mwandale koma tizikondanso mtundu wathu. Koma Malawi kunotu ndi kwathu tabadwira konkuno, sikuti tachita kusamuka kuchoka ku Zimbabwe kudzakhala ku Malawi kuno. Iyayi. Ndiye nditsindike pamenepo ife Zipani tili kutsogolo kuno sitikupanga boycott masankho kapena kunyanyala masankho. Tionesetsa kunena kuti Malawi aliyense as a voters roll, Malawi aliyense ali ndi ufulu kuvota chimene akufuna. Nchifukwa chake dziko muno muli democracy, dziko muno muli matipati. Zikomo kwambiri. Akundikumbutsa apa kunena kuti kodi kavalidwe ka Mawa tidzavala bwanji. Inu amene muli a UDF dzavaleni makakanu a UDF. A DPP chimodzimodzi, UTM chimodzimodzi, Afodi chimodzimodzi. Amene mulibe makaka mukhoza kuvala black kapena red. Koma Mawa tikumbutsane kunena kuti tikupita ma demonstrations amene ali peaceful. Sitikupita kukaphwanya stola munthu kapena kukaphwanya magalimoto a wanthu. Zikomo. Timafuna tingokupemphani Atolankhani kuti through the chair wa presa mafunso amene mukuwafunsawo muzifunsa mafunso anzeru. Inuyo asakupepereseni amene akuzitcha kuti ndi boma lolamula. Umabwera umapita. Mademo amawa amene mwamveramo munthu ankhani weniweni sichina ndi madimanzi onse amene anapemphedwa kuti ayankhidwe. Aliyense Malawi wakwadziwa chimene tingakukumbusana kwambiri mchimashini chimene akuchikakamirachi. Iwo analowa ndi kuwerenga chimodzi 1 chimene chikukanika pano pa kuti 1 uja timpange ndi chani. Ndiye Amalawi tikutsimikizirani kuti ife Zipani zotsutsa za Malawi muno mogwirizana kuzera ku leadership yathu Mawa tigwira ntchito ya pansewo. Ntchito yake ndiyotsatira zimene asogoleri athu anakupemphani kukupasani 14 days. Ingakhale naumva Atolankhani wina amene task force chair anamuyankha amangobweza funsolo akudziwa yankho.
chonde ndale za chonjo sizitithandiza iyayi ife tikuti please come open matimanzi aja mutiyankhe komanso mawa amene inu akugulani kandi inu anyamata munsewu akuzani kale a director nafenso adzukulu tinawo munsewu inunso akusundwe amene matutana kumabwera mtawuni muno kuti town ya Central Region ndi MCP mukunama sikupanga nawo town ya Lilongwe ndi ya munthu wina aliyese amene ali Malawi. No one is above Malawi. Aliyese ali maufulu wake, aliyese ateteza mbendera ya Malawi. Ziko mwambi kutoka kwambiri achaya akundikumbusa apa panabwera sofuso apo kuti kodi ma commissioners sikuli ma commissioners kumeneko yeah mwina kuyankha kwake tisaliyankhe motalikitsa nanga ma commissioners amavota okha kodi ma commissioners ndame amavota mwina aso bwezo tumanena kuti ma commissioners onso adzipitaso nawonso mwina tikamanena kuti antali manja achoke azichoka pamodzi ndi ma commissioner omwewo kaya nda DPP achokere limodzi. So this nonsense must stop. This nonsense must stop. We cannot have a commissioner for make going out in the public and defending this mathematics. Even whether that commissioner was nominated by the Democratic Progressive Party. And I can say without contradiction that the party is not amused with this commission. Tinene chilungamo chipande sikusangalasidwa ndi commission amene ndemo kamati funso nokuti a commission ana ali kumeneko amene osiyatu yayi amene onde kuti nda MCP chifukwa amene akufuna kuti chisankho chimeji chionongeke akufuna kuti chionongeke kuti chikomene mali Congress Party wofuna kuti chipani meji chisankho meji chikomene zipani zonse sanga mankhuli ngati mema mankhulira muja ndiye amene we are disowning him. If we are disowning from the DPP, and I can say this without any contradiction, we are disowning those words. What he said is his own words. As the commissioner, maybe amutumanda antali manja omwewo kutazi yankula zimenezo koma ife as a party, as DPP, we stand by what we are saying. We do not want mathematics. Thank you very much. Zikomo kwambiri. Ena anazanenapo zama stakeholders kuti stakeholders meeting lero iliko di 2:30 apita sogoleri atu suda apanga boycott stakeholders meeting akupita ukakhala nawo kumeneko komano muziwe kuti palibe chomwe chingakasinthe chifukwa chokonda mtendere zipani zathu zapewa njira yozera nkati mu Shoprite kuopesa chipwirikiti koma tikuzera njira yomwe ili yovomerezeka ndiwo amene amapereka kuti tiduse kukamuzu central tikafike mpaka bizinoate parliament mpaka city center. So palibe chomwe ngakatisintise pamene anavomerezera Zuzana ndimene zilili ndimene tiyendere ndiye ngati pali mafunso osiriza awiri tingotengako kuti timalize. Siko in the mic Arnold Mbalale kuchokera ku PLFM komanso Great Dominion Television. Mwakamba za ma demonstrations amene achitikewa ndicho linga cha madibanza amene mudayapereka zikuoneka kuti mwina amenyitsa mutu pansi timitsa nkhwangwa pomala kuti mwina safuna kusintha. Now funso langa ndira kuti atakhala kuti mwachita ma demonstrations mwachita zonsezo zikulepereka sakusintha muli ndi chikonzero choti mwina you can seek legal avenues mwina popita ku court mene zidachitikira ngati mu 2019 tidaona anthu ankanda kuti join answer must go anthu adaenda misewu sizidaphulika anthu koma nkhani idakatira ku court mwakonzapo njira imeneyo yoti kapena mwina mukafike ku court akaone how compromised alili amene Annabel Ntalimanja komanso nkhani ya mathematics imene ikuoneka kuti ma main stakeholders zimene zili zipani za ndale akuchikana koma anthu ochepa akuchivomereza kuti kapena mwina mabwalo akapangi interpret kuopa kuti mwina pamawa zikoza kudzavuta ngakhale zisankho zitakhala kuti zaenda mwamtendere potsata njira imeneyi wena kuzonoti ayi tidakuza za mathematics sitikukhulupirira sitivomereza zotsatira za chisankho. Zikomo kwambiri Arnold Mbalale aku Great Dominion Television mwafusafusa onena kuti
ngati titapanga ma demonstrations kaya tipanga chani ngati Annabel Ntalimanja satula pasi udindo mwina tikozopita ku koti tufuna tikutsimikizira Arnold Mbalale kunena kuti tanena kale kuti Annabel Ntalimanja is not bigger than Malawi ndipo Annabel Ntalimanja zivute zitani atula pansi udindo ndipo tikanyamuka panopa kupita ku meki sitikachoka pokha tikamve kuti atula pansi udindo ndiponso kuchoka pamene popo tizikamacha kunyumba kwawo daily chifukwa ifeyo kunoko sitifuna nkhondo. A Joyce Banda dzulo anena momveka bwino kunena kuti imene mukuyambitsa ndi chani ndi nkhondo ndipo abusa achakwera president athu situkhulupirira angasangale kuti kuno kuchitike nkhondo ndipo ifeyo kuti sitilola ndipo sizitheka ndipo sizichitika kuti amenewa asatule pansi udindo atula pansi udindo by tomorrow. Koma ngati akufuna nkhondo ndekuti nkhondo ngati ingabwere amene atayambitse nkhondo ndi mayi Annabel Ntalimanja. Ngati afuna kuti anthu afe Malawi muno anthu akufa kale ni njala anthu akuzunzika kale ni mavuto osiyana ndekuti ngati wao akufuna kuti mudziko muno muchitike nkhondo ife tisatira maganizo awo chifukwa sitikuwaopa. Komanso chinthu china nchonena kuti a president achakwera akumalolera kuti zinthu zifikese zionongeka chifukwa anthu akhala kulira makotimo makhala mukupitidwa akumalolera kuti zinthu zifikese zionongeka ndifake mdziko muno mulibe mafuta akhala kulekerera mavuto amene wakukhala kufika msinkhu oterewo. This time around akulekereranso ndithu akungoyang'anira kuti zimezi zichitika pachichewa pali maonena kuti movie oyang'anira umalowa chani maso ndenkhani yakumeki yaku NRB yanenedwa nthawi yaitali yayang'anidwa nthawi yaitali. Arnold Mbalale aku Great Dominion ife aini yake adziko tikunena kuti sitilola kuti smartmatic ipitirize sitilola kuti Annabel Ntalimanja apitirize china chilichonse chimene chingafike panopa chitifikire ife sitikuwaopa. Timaseka amatipempha kuti pali funso losiriza limodzi komanso pakati pathu tindi anzathu a UTM mungoyimirira kuti akuoneni mungozusa manja pamwe mwakhalapo abwera pomba la tichana ziwongwambi tapase manja ziwongwambi. Mwina funso limene likhanga lumikizana ndi limene lafusira posachedwa tikudziwa kuti Annabel Ntalimanja mwaso maofficers ena onse amene mufuna achoke pamene amasankhidwa motsatira malamulo nthawi imeneyo nchifukwa chani mwina akuluakulu azipani zotsutsa simunapite ku court nthawi yomweyo kutsutsana ndi ganizo lowasankha anthu ameneyo poti mmadziwa kale kuti anthu anagwirako limodzi ndi achakwera kapena ndi m'bale wa anthu ena. mwina pongo yankha mongodula nsanga ndinene kuti nkhani yokhuza a CEO ameki Andrew Mpesi ili ku court chipani cha DPP anaitengera ku high court kususa atango asankha kumene nkhani yo inapita ndipo ili mmanja mwa judge amambulasa and nkhani imene isina judge sina bwere pa court kuti aigamule koma inapita kale ku court ndiye kuti alankhule kwambiri zomwe anapereka ku court ikhangati kulakwiraso malamulo akuchani aku court koma zambiri in detail anapereka ku court. I think apopo ndikoza kuyankha hapo choncho so ngambiri nde apo mafuso anafusa aja chair ngati pali zoti mpitirize kuyankha ziko ungoyankhulaponso kuti kuli nyamata wina wakati kamangira wakhalanso akumadandaula za ku judiciary kuti ku judiciary nkofuna kukonza zinthu kumene kuti nkofuna kukonza zinthu chifukwa tikakapita kukadandaula nthawi zambiri kumapezeka kuti zinthu zija zimachedwa kudandaula kwathu kwa Mpesi mpaka napano sikunatani sikuna yankhidwe ndiye kumene nkofuna kukonza zinthu koma tsopano chisankho chili chaka cha Mawa ndiye no tikhalebe tikumapita kumeneko tikapita kumeneko akupatsana akuti yayi mukapempha kapena injunction mukapempha kuti achoke ndikumakuuza nokuti zidikirani zinthu ziwonongeka amati zidikirani ukupita kuchipatala kumene nkumuona patient nkugona apo sampatsa mankhwala kumati balembekeza chiyembekezo chilipo chabwino ndi chifukwa chake tuna kuti ife tipanga zothekera kuti atsogolera amenewa achoke tikukhulupirira kuti kumapetono nakasa kuti ndiombe nkoti tikukhulupirira kuti sizifika poti povuta
tikukhulupirira kuti amayi mtalimanja atula pansi mwina lero omweso atula pansi udindo tikukhulupirira choncho ansamboso atula pansi udindo tikamanena kuti anthu amene atule pansi udindo tikukhulupiriranso kuti akatula pansi ndikubwera ena atabwera ngati a justice kachale aja ngati munthu ngati a justice kachale komanso lokungu abwezeretsa omwe aja ndikukhulupirira kuti za mathematics tsiku lomwelo adzauza kuti zipitani ndikukhulupirira choncho ndiponso ku tsiku lomwelo adzanena kuti tipange manual system tsiku lomwelo adzanenanso kuti ayi ma ICT auditors abwere ayang'anire chisankho chimene tsiku lomwelo ndiye tikamanena kuti anthu amene wachoke tili ndi chikhulupiriro chathu choti anthu amene ndi amene akuononga chisankho cha 2025 titero kuti kumapetopeto tikumemeni nonse mwamva atsogoleri athu achinyamata athu apo achinyamata ndi kuti atsikana azibamboso azimayi tonse mawa tituluke zimene zikuchitika zimene tukapanga mawa ndikumenyera ufulu wa tonse tikumenyeranso ufulu wa ana athu kutsogoloko tisalekerere iyayi ine singapite kumademo ayi ndikopa kuti mwina akandimenya ayi mademo akamakhala kuti ogendana kapena yaononga katundu ayi mademo awawa ndi mademo a free aufulu peaceful tikufuna kuti amayi mtalimanja atembo achoke pa udindo ndipo tiyesetsa kulikonse kumene adziyendako adzipeza onekula kumana ndi mademo kaya akapita kutchalichi akapezanso ndi mademo kukalitchalichi kumene akapita kunsika akapezanso ndi mademo kulikonseko kumene apite iwo mayiwo ndi ampesiwo ndi asambo kuzikhala mademo mpaka anafika pena pakuona kuti ndifereziti ndizisiye izi tikufuna choncho azisiye kumene zikomo kwambiri chifukwa kuti munabwera nonse atsogoleri anzanga tikupempheni nonse kuti tiye tipitirize ntchito imene ndi yayikulu tikudziwa kuti mukuopsezedwa ena tikunena pano tikhala tikulandira pano pati mulandiranso ma SMS kuti ayi tithana nanu ngati kuli kufa tiye tife mawu amene anatisira malemu bien Saulo sile manena kuti osaopa osatopa osafoka mawu amene ajawo aliyense mawu akhali ali nawo kuti mawu situkuopa munthu yayi ndipo sitifoka mawu amene aja tizikhala nawo timbeni mtima kumenyera ufulu makolo athu ena anafa kumene chifukwa chomenyera ufulu chipani chake chimene amamenyera ufulu ndi chomwe Congress Party chomwechi si chamasewera chimatha kupha tisamalire inde koma tisaope zikomo kwambiri pamapeto tiyakumbusa Malawi wonse amene akutisatira kuti nkhondo tikupangayi yokuti zinthu zisinthike kumeke ndiyo lingoti dziko lathu lisinthike likhalira umonso ndi mmene akuluakulu aku Zipani Zosusa anayankhira mafunso a Atolankhani lero lino ku press briefing.